Miya watwi phaikha do, hwnkhe sara bosor no chini watwi phaikha hwnkhe, obo khe lama o twi kwchaui lama nosto wng thango. Hwnkhe chwng chini leaders rok bai malai yaphunwi salaiwi chwng iko chini dara songni aroni iko it koyekta kwcham naharwi samung oro samung thepakha ta. Hwnkhe mo ki kunu rega rok hoite khaijak tong norok kaisa social work khai tongo. Mo kaisa rega ya, mo social work se chwng para miliwi khalai man ta. Hwnkhe omo hai teibo lama hamya rok tongdo tei kubuni kami rogo, nwng a kamini borok wngkha nwng tamo koboknai? Borok bo hai kheno ang bo kha khaio, borok bo hai kheno uansugwi khlai liya no. Aswk jotono government no to aswk depend khai miya, chwng bo kisa misa khaina nango, chini mama ni twi, amtwi no amswk no sana muchungo ta. Hwnkhe norok mo je tak khai tongmani mo kamini bumung khai tamo? Chini mo kami wngkha Sriram Thakur para. Bo panchayat ni bising khopjak? Panchayat hwnkhe Uttor Poddobil. Uttor Poddobil. Bono ward nong bwswk? Ward number 2. Ward number 2. Under Poddobil block. Under Poddobil block. Hwnkhe nini sinimung kitsa? Ani sinimung khe Biplab Debbarma. Nwng tabuk tamo rok khlai tong? Ang khe tabuk selected members ni bisingo khoroksa. Bo party ni? Party wngkha chini Tipra Motha. Uttor Poddobil ni chairman. Hambai, nwng chwngno. Non political, non government. Non government organization hwnkhe no NGO. Oh.